Y rhagfyr yma bydd mwy o drenau, gwell cysylltiadau a fwy o ddewis yn dod i Rhwydwaith Rheilffordd Trafnidiaeth Cymru. Mae newid ar y ffordd i gwella sut rydych chi'n teithio. Dyma'r 3 prif newidiadau. I'r sawl sy'n hoff o nosweithiau, bydd trenau hwyr pob nos Wener o Gaerdydd i Treherbyd, Aberdare a Merthyr. Yn ogystal, bydd cysylltiad o fai Caerdydd. Digon o amser felly i fwynhau beth sydd gyda dinas i'w gynnig. Bydd ein wasanaeth Wrexham i Gaer yn dyblu, gan greu gwasanaeth newydd ar yr awr. Bydd y llinell nawr yn cynnig 2 dren yr awr. Ac yn olaf, os ydych chi eisiau gweld prydferthwch llinell calon Cymru, nawr yw'r amser. Rydym yn cyflwyno gwasanaeth newydd canol dydd, sy'n golygu 5 tren rhwng Abertawe ac Ymwythig drwy Llandudno Wales. Gyda mwy o gwasanaethau cyson, gwasanaethau buan a hwyrach, mae tipyn o newid yn dod ar y gweill ar draws Rhwydwaith Trafnidiaeth Cymru o 40 o Rhagfyr. Sicrhewch eich bod yn gwirio'ch taith cyn deithio trwy ymweld â trk.cymru.